Malɛ, malɛ, malɛ. Nyɛ nhial malɛ. Man nyɛ kuar. Te dee ciɛ kuar mal mi, mal bɔny. Man Jango, Nyabuay, nyɛ nhial. Welcome, welcome. Lar yɛ tɛ lɔaac yɛn diaal. Kualɛ kui̱ mi liŋ yɛn ɛ gɔaa kiɛ dee rɔɔdɔ moc kɛ mic. I think rɔɔdɔ moc kɛ mic. Rɔ mɛn moc kɛ mic. Nyuɛr nɛ gɛ. Ya, but tin mi kɛ cɔk. Kɛ tɛm mi ci kɔn ka̱c raar, dɔ̱ŋ dee pɛn ben jɛn kɛ luŋ jɔw la ci cuŋ kɛ dee thil tɛm kɛ dee kɛ par. Kä gua̱n wä nɛ mi ci luŋ kɛ ji̱ ci jɛn kɛ luŋ kɛ ji̱ bä. Ya, go̱o̱r mi ci lɛ ben dee kɔn tekɛ time dee kɔn lɛ ka̱c raar kɛɛl kɔn la wä jam. Ya, jɛn wä nɛ ti wä mi. Please, babe. Laŋ ni bi ben ben, laŋ ni. Okay, I'm back. Okay, baby, gua, mi bɛ jiɛ gua kɛ ji̱n. Ɛn a go̱o̱r rɔ raan ti. Gua lɔŋ raan cɛ ti mɔ lɔŋ, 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 I can't wait to see you. I can't wait to see you. Ah, thank you. Wish you luck. Gua lɔŋ ti cɛ ti cɛ ti. Mara ji. Thank you. Hey, Michael. Hi. Uko salama? Mimi nataka May. Nataka auntie. Bia liŋ yɛn a jɔɔk. Leo, leo. Sawa, sawa. Ni sawa, utanicall. Ci jɔw cɛ lɛt jɔɔk. Asante sana. Mɛn ɛ moc kɛ yiɛt i̱ yɔw mi ci jɔw cɛ lɛt ɛ gɔaa. Bia jiök nɛnɛ bia moc kɛ duŋ dɛn tuaŋ mɔ. Mɔ yɛ kɛ tham duŋ dɛn tuaŋ. Ya. Ya. Ya, mɛn bä kɛ live kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Nɔŋ dee ram ɛ guiy yɛn ɛmɔni kɛ background. Ɛn cä yɛ promise mëëdan cä yɛ jiök ɣöö nɛnɛ cä bä luny kä movie ni la bä movie ni bä kɛ lat. Kä la gɔaa ni ɣöö raan mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lar gɔaa ni ɣöö nɛnɛ bɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛnɔnɔ. Okay. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ cia ŋa̱c kä nɛy ti dɔ̱ŋ kɛn a ŋa̱c ni wal, kɛ ɣöö la la̱tdä kɛ movie ni, bä rɔɔdä la̱tkɛ. Tëëkɛ movie mi ci nɛy la̱t ni kɛ 2009, kɛ 2009, movie nɔmɔ cɔalɛ Brown Stone. Ci nɛy tuɔk kɛ lätni kɛ thok Nuääri. Movie mɛ rɛwdɛ cu nɛy bɛ la̱t kɛ 2011. Ruɔ̱n 2011. Cu nɛy la̱t movie nɔmɔni, movie mi cɔali Ciaŋ Jiääk Mɛrbol. Mëë cakɛ movie nɔmɔni cakɛ jɛ la̱t. Cuɛ ben a movie mi ca bi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä cua jɛn gua̱a̱th ɛn dɔ̱ŋ, cua kulɛ jɔɔc thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ, ɣöö nɛnɛ ɛ ram mi bi movie ni bikɛ la̱t. And then kɛ kɔrɛ ɛn movie nɔmɔni cɔalɛ Ciaŋ Jiääk Mɛrbol, message ɛ go̱r nɛy ɣöö thop nɛy mëëdan. Thop nɛy ni ɣöö wut mi cɛ kuɛn kɛ mɛn da̱ŋ rɛw. Kä movie, ɛ ɣän jɛn ɛn wut ëë cɔalɛ Ruac Cuaap kä movie. Ta̱a̱ kɛ mɛn kä da̱ŋ rɛw, ciekdɛ ni Nyatuɔ̱ɔ̱ŋ, Nyadhiël Tuɔ̱ɔ̱ŋ, kɛnɛ man dhuaarä ni Mɛrbol. Mɛrbol ciötdɛ mi ciötdɛ cɔali Nyanyuɔt Tööt. Nyadhiël Tuɔ̱ɔ̱ŋ ciötdɛ mi ciötdɛ cɔali Col Tut. Te gar kärɔan thi̱n, te mom thi̱n, diɛw jɛ te Gatluak Paŋuɛl, la lɛt Gatluak Paŋuɛl ti thi̱n. Cuakɛ jɛ ɣɔn kä gua̱a̱th ëëdan. Kunɛ lɛ pek ni ro̱o̱da kä ɣöö nɛnɛ bi nɛy kulɛ jɔɔc ala nɛy ti di̱t. Kunɛ ro̱o̱da la buk la kunɛ rɔ moc kɛ makeup ni. It was very difficult by then kɛ gua̱a̱th ëëdan. Bumɛ ɛlɔ̱ŋ. Mëë bum kɛ jɛ. Ɣöö ram mi tɔt mi go̱o̱r ɣöö bɛ kulɛ wä jɔɔc ala ram mi di̱i̱t kä movie kä te nɛy ti di̱t thi̱n, but ca go̱o̱r ɣöö dee kɛ participate. La bɛ jɛ. Ala kɛn mi̱em dee bo̱o̱r dee kɔn tëë kunɛ kɛ la go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi nɛ gua̱th ti ni bi nɛ kɛ biɛl bikɛ kulɛ buay la bɛ kulɛ lät ciɛ ci ti kɔ cikɛ low. Ɛn täämɛ ni ca la buk ni kɛ ɛn täämɛ kɛn ti jɔc ni pua̱nykiɛn. Diɛw jɛ thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ci lɛm ti ba la wä go̱o̱r go̱lkä. Gɛr ram mi cɛ kɛ ɛn täämɛ. Kɛ mi wa go̱o̱r tik mi ci low yɔ jɛ nɛ cɛ low. Ɛnɔ wa go̱o̱r mi̱em bi ca̱r yɔ ti thilɛ mi luɔk mi ti thi̱n ni bärɛ la moc kɛ sipkɛ. Kiɛ kɛ bä wi̱cdɛ moc kɛ da̱a̱ ɛn ca̱r. So mëëdan cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. But ci nɛ manage kɔn diaal, and I really appreciate everyone. Kä tëë kä Gibron Stone movie. Tëë kualɛ both wut mi cialɛ Gatwec Kua̱c Nyuɔn. Gatwec Kua̱c Nyuɔn right now. Ɛn duel gɔ̱rä dɛ mëë cɛ lɛl ɛ ɣöö bɛ thi̱n Gatwec Kua̱c Nyuɔn ɛn täämɛ ni ɛ PhD holder. Sometime mi ci go̱r ɣöö bi rialikä la bɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Te Gatwec Kua̱c Nyuɔn ŋi̱i̱cɛ ni kä India ɛn täämɛ right now. Inɔ kɛ China. So dee lar ɣöö nɛnɛ kɛ nyiman dan ni nya ni Nyadak John ɛ honorable kä South Sudan right now. Nyimaar Nyakumɛ, dämaar LT Dot, Nyagɔa John, ŋuan kɛ lo̱ŋ dɔ̱ŋ cɛn dee luäŋ ni kɛ kuën kɛ nɛy diaal yɛ kɔn. Tëë ca movie mëë te kä Brown Stone ca la̱t. Duɔl Delta, Duɔl Juak, ŋuan kɛ lo̱ŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ɛ movie mɛ nhiam nɔmɔ. Movie mɛ rɛwdɛ cuɛ ben a ɣän kɔnɛ Mɛr Bol, kɛ Gat Kärɔan, kɛ Wumai, ŋuan nɛy. Inɔ. Ram ëëdan mëë te lätdɛ ɛn movie nɔmɔ ni mëë te behind everything. Ɛ wee bi movie mi naan bɛ succeed. Ɛ dämanda. Ɛ dämanda ni Nyɔnyɔny. Nyɔnyɔny ɛ jɛn gat ëëdan mëë luäŋnɛ kɛ go̱r camera. Kä cuɛ process cuɛ la̱t ɛ ɣöö bi na kɔt i̱di ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl kä film dan nɔmɔ duŋ Mɛr Bol ɔmɔ. Kɛ nyaadä ni Nyamaar la Nyamɔtöt. By the way, movie nɔmɔ ni ɛn ciaŋ jiɛ Mɛr Bol cuɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ 2016, cua Gua̱n Mal cua join. Gua̱n Mal ram mi kuäärä kiɛ CEO dɛ. Ɛ Macäŋ ŋäc kɔn. Macäŋ jɛ ti nyin ŋuan ti gɔw cɛ kɛ la̱t. Mëë ci nɛ nyuur ɣän kɛ Macäŋ, kɛ Fanan Kor DJ, kɛ gaat kɔ diaal ti Jɔ̱ɔ̱n bɛɛn ni thi̱n, dämaari Cacɛ Wican, ŋuan nɛ ɛlɔ̱ŋ. Cu nɛ nyuur, nyimaar Polit Mayan, Nyɛnhial, kɛ Sara Senchar, kɛ jɛn Nyabol Lual. Mɛn kula ram mɛn bɛny ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä movie. Cu nɛ movie nɔmɔ ni mɛ cialɛ Ciaŋ Pälikä cu nɛ ka̱m raar. Movie mëë nhiam ɛ kuën mɛn da̱ŋ rɛw, ɛ duŋ mɛn da̱r wut mi te mɛn da̱ŋ rɛw, ciek kɛl ɛ nyɔp. Ɛn ciek ɛ tɔt ɛ nyɔp, ciek ɛ di̱i̱t ɛ kuur. But ciek ɛ tɔt ɛmɛ ca kuɛn ti kɔɔrɛ ni cɛ bi la̱t ni ti jiäk ti kɛn ɛ bi guɔ̱ɔ̱r i̱ cök ciek ɛ di̱i̱t ɛ mi̱i̱ kɛ kɛ. Cuɛ bi go̱r i̱ ɣöö nɛnɛ bɛ nyɛkdɛ bɛ näk, kä bɛ nya nyɛkdɛ bɛ nyɔk ɛ näk. Mɛ mëë ci Kuoth ɛ wä kään ɛ nya nyɛkdɛ kään ɛ wä kään. Kɛnɛ wä li̱w cu wä li̱w ni nyaadɛ puɔ̱nydɛ cu wä luäŋ ni nyaadɛ. Mi lun ni ɣöö nɛnɛ. Ɛn ɣöö culture ɛ duundan te kɔn thi̱n. Dap kɛ kɔn thi̱n kä la gua̱ran a jiäk kɛnɛ maran. Family diɛn di̱i̱t. Di guur jiäk tëë män diaal. But tɛmɛ ina bɛ rɛɛk ɛn tɛmɛ ni ca lo̱k bi na kuɛn. Wa ci wut cɛ dee kuɛn kɛ män da̱a̱r rɛw. Ɛmɛn ca ran ca jɔk ran dee kuɛn ciek. Mi cɛ tek kɛ kɛl kɛɛl ti nhɔk ɛ kɛn ɛ kuɛn kɛ kɛ nhiam tɔ kɔ̱kiɛn tɔ ba ku lɔ kuɛn kɔɔrä. So mi luni ɣöö nɛnɛ ɛ mëëdan nyoth ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kuɛn män da̱a̱r rɛw bɛcɛ. Luni ɣöö mi ca yɛ kuɛn cua wä la̱t ni ti jiäk go̱o̱r ni ɣöö bia dhɔrun bia jakä ɣöö nɛnɛ ba dhɔr mi gua̱a̱. Mëë ci Mɛr Bol ɛ lɛl. Nyothɛ ni ɣöö nɛnɛ nyothkɛ ni jɛ yiëë ɣöö nɛnɛ cu ram mi dɔ̱ŋ cu lät kä mi jiääk ɛ wa mi jiääk mi ci la̱t la wee a jiäk ni ji̱. Ɛ jɛn ɛ cua kulɛ wä lɛl la ɣöö nɛnɛ cua kulɛ wä ɛ luɛŋ ni nyaadɛ nyɔk ɛ jɛn ɛ luɛŋ ni nyaa nyakdɛ mëë cɛ näk mëëdan la nɛnɛ dee kɛ ku tim mi man di̱t kɛn nyaadɛ. But kɛn Kuoth ɛ nhɔk. So jɛn reason ëëdan mëë la̱t kɛ movie mëëdan mëë. So movie mëë ci nɛ wä la̱t kɛ 2016, Rol Buny. Kɛ luäk gua̱a̱n amal. Movie nɔmɔnɛ movie mi cial i̱ ciaŋ pälikä. Ɣöö cäŋ ci naar lät kä ti jiäk bä go̱o̱ri ɣöö bi naar pälikä. Diɛw jɛ ca bä guic ɛlɔ̱ŋ movie nɔmɔnɛ cɛ movie nɔ kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ cɛ kɛ lɛ leny kɛ ɣöö nɛnɛ guic kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ ko cɛ lɛ ben gua̱a̱th mi ti na kɛ smartphone ini. Ca movie nɔmɔnɛ ca guic ɛlɔ̱ŋ. Cu lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ciaŋ ëëdan mëë ca ciɛŋ nɛ nyɛ buɔl wal. Kɛ ɣän ɛ jɛn ɣän gat rɛy kualɛ wä nööŋ ɣa̱l ëë wa nööŋ dee wec kä ɣöö nɛn ba nööŋ duel gɔ̱rkä. Cuakɛ kulɛ bi kuɔth kɛn däman mɛ mëë ca tuk. So kɛn te diaal ɛ tɔ̱ni mi kɛn ni kɛ guic bikɛ wä jɛ kä YouTube. Mi luni ɣöö nɛnɛ dee ciek sometime bä derɛ dhɔm. Kä dee pälikä kɛ kui̱ ŋunä kɛ kui̱ dholi. Ca nyɛ buɔl wal ca pälikä kɛ kui̱ kä ɣöö tëëkɛ gaat cieŋ. Go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ culture dan banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱ jɛ pa̱ny bumɛ kä yɛ yɛn nyi̱di. Ɣöö nɛnɛ dee wut derɛ tekɛ mɛn da̱rɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Jek yɛn ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ 'cause mi kɔn we put ourselves on your shoes. Derɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ko ci wut a nhɔk ɣöö nɛnɛ dee ciekdɛ dee go̱o̱r ɛ wut mi dɔ̱diɛn. The same thing mɛn i̱ yɛn bä ci yɛn a nhɔk ɣöö nɛnɛ dee ciek dee cɔw ran dee wä go̱o̱r kɛ ciek mi dɔ̱diɛn. Bɛc ɛlɔ̱ŋ. Duni ɣöö banɛ ŋu lɛl kä culture ɛ culture. Banɛ pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Bɛ kɔn wä kɛ culture dan. Mëë dan mëë cä bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kuɛlɛ te nɛy ti la lar jɛ ɛn tämɛ ni ɣöö nɛnɛ movie duŋ kän ni kɛ päl. Ciɛ ci ji̱n ɛ rich man ɛn tämɛ. To tell you the truth, I'm rich. Riaŋä. Riaŋ kɛ guɔmɛ ci riaŋ yio̱o̱ni. Riaŋ puɔl kä pua̱ny. Ɛ wa ji̱n mi puɔl puɔ̱nydu. You can get everything you want. Ɛn ni mɛn go̱o̱ri mi puɔl puɔ̱nydu deri jek. Kä mi riäŋ bɔk ala riäŋ kɛ riäŋ yio̱o̱ni. Kä ci puɔ̱nydu cɛ puɔl ci ji̱ riäŋ. Ɛnɔ. Ɛ ɣän ɛ täämɛ gui yɛn ɛmɛ, I'm very healthy. I'm healthy. Puɔl puɔ̱nydä. Wi̱c jek rɔɔl a ɣöö ɛ ram mi riäŋ riäŋ. Ɛn ni mɛn göörä bɛ jek rɛy tɛkädɛ. No matter what, I'll get what I want. What I really want, I will get it. And it's not too late. Ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ i̱ bä riaŋ kɛ riaŋ ɛn guiy yɛn ɛ kɛ jɛ riaŋ yio̱o̱ni. It's not too late. I'll get there one day, one time. But I'm healthy. It mean a lot. I'm rich. Okay? A thuɔk a puc mëëdan la nɛy ti nyɛ ŋuan la kɛn wä dɔ̱ŋ palä ni kɛ kɛn move ni cɛn päl kɛ. This is the problem. Problem jɛ nɛnɛ. Ala kɔn thilɛ kɔn kuak, thilɛ ti cialɛ, thilɛ camera ni. Camera wä bi jur kɛ one day is a lot of money. Kɛn nɛy ɛn ɣöö nɛy tin lät kɛ film guɔ̱mɛ ni ɣöö bikɛ luäŋ kɛ ko̱o̱ni. Ɛ bi na buut gua̱th ɛ wä na buut thi̱n ɔ. Ɛ lat mi dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö ji̱n mɛn ba wä cam kɛ cäŋ ɛmɔ. Ɛ kɛn nɛy diaal tin la̱t kɛ film kɛ ji̱ kɛɛl. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ. So mëëdan mëë ka̱pɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ ɣöö bä film ni bäkɛ la̱t mëë ka̱pɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ thil kuakni kä ɣä. I cannot afford ɣöö nɛnɛ dee tekɛ camera. I cannot afford ɣöö nɛnɛ dee tekɛ light. I cannot afford ɣöö nɛnɛ dee tekɛ mic. I cannot afford ɣöö nɛnɛ dee na kööt. I cannot afford ɣöö nɛnɛ dee na wä mi̱eth. Cɛn kɛ dee luɔ̱ŋ. Bɛ jɛ koni in puɔ̱ny jek $100 is very difficult. It's not easy. So that was the reason mi ciaŋ guic ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ lɛ yɛn a lar ɣöö dɔ̱ŋ palä ni jɛ cɛn päl jɛ a situation by then. Okay. Yɛn situation yɛ ti kɔn thi̱n ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mɛ cɛ bi luny jɔk ɛn tämɛ cɛ bi lat ɛ ɣöö ɛn bä luny kä movie ni. Ɛn ɣöö bä camera mi ci camera mɔni ɛ ɣöö bä jɛ jek. Ɛ one of my friend. One of my friend. Cɛ ɣä jiök i̱ Bulbul, ji̱ la ti kɛ movie ni ti gɔw mëëdan. What happened? Cɛ jiök i̱ movie ni ti gɔw lɛ kɛn ti thi̱n. But problem, thilɛ camera. Cɛ ɣä jiök fine. I will try to help you with camera. Cɛ jiök that will be very great. Ci dämaar cɛ ŋä luäk kɛ camera dɛ ɛ dundɛ. Cɛ ŋä luäk kɛ jɛ because tëëkɛ trust kä ɣöö nɛnɛ mɛ go̱o̱r ɣöö bä wä la̱tdɔ kiɛ ŋɛ̈thɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ dee movie ni lua̱ŋ a la̱tdiɛn. Cɛ ŋä trust, cɛ ŋä luäk kɛ camera dɛ. I will reveal his name one day, one time. Tuɔɔk ni jɛ tekɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛnɛ. Bä ciötdɛ bä reveal ko is good kä ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ dan appreciate mi ci raan ji̱ lɛ ri mi gɔaa. You have to appreciate that person. Ɛ jɛn banɛ kulɛ wä gɔaa ni ɣöö banɛ rɔ dan liak ŋot kɔn kɛ tëk. Ɛnɔnɔ. Okay, without delay bä. So ŋuɔ̱mɔnɛ cu dämaar cuɛ ŋä moc kɛ camera. Ɛn dämaar ɔm bä ciötdɛ bä reveal. It's good kä ɣöö nɛnɛ bia ŋa̱c bä. Ɛnɔ. Gatdan mi gɔaa mi la nhɔk ɣöö dee na support. Dämaar mi cɔal i̱ John Machol. Cɛ ka̱m camera dɛ nɔmɔ kä ɣöö bä tete ni bakɛ bä la̱t kɛ yɛ. Imagine that camera is very costly. Ɛnɔ. Ɛn camera mɔnɛ mëë cɛ jɛ ŋun. Ca lat a lɔac ɛlɔ̱ŋ. John dɔ̱ŋ kui̱ yɛnɛ. Wut ɛmɔnɛ jɛ wut la tuarɛ. Ko̱r a beni gan nuɔr cɛ bia ko̱r yoni jɛn ba tɛrɛ kɛ car. Liɛm ni lɛɛrä. So diit mɔ diɛ ŋäc kɔn kɔn diaal dɔ kui̱ kɔn gua̱ndɛ. Ɛ jɛn wut mɔ ci lɔcdɛ dɔŋ ɣöö nɛnɛ bɛ mi ci kɛn mɔ bɛ lat. A mëë ɛ camera mɔ cɛ jek. Cɛ wä is good now. Cɛ tëë nɛ kɔn ti ci ŋä luäk bä kɛ light. Ta̱a̱ kɛ nyimaar mi cɔal i̱ Nyabuɔy Nyaŋ. Cɛ ŋä luäk kɛ light. Ɛnɔ. Light ni tin kuäär la cut kɛ kɛ tämɔ. Cɛ car cɛ jiök ɣöö Bulbul, what can I do to support you? Cɛ jiök it's okay. This is one, two, three. Cɛ ŋä jiök I will take this. Cɛ Nyabuɔy Nyaŋ cɛ ŋä support. Kɛ light cɛ jiök wär kɔk ɛ light. Ɛnɔnɔ. Mɛ latdɛ yɛ te diaal teni ɛ kɔn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛ banɛ thuɔk ɛ laarɛ. Why do we accept gift from our friend and we don't accept ɛ ɣöö banɛ kɛ acknowledge ɛ ɣöö nɛ ca kɔn support ɛ kɛn? Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Cu nɛ tɔ̱ni cukɛ lat ɛmɔni cu kɛn ɛ lɛl. Nɛ cä nyuur kɔnɛ team. Cakɛ film te jɔk. Mɛ te jɔk ɛ film, jɛn film ɛn luny kɛ ɛ jɔk. Lar nyimaar ni Guaŋ Ki̱i̱r Princess, lar jɛ tath luaac, kä ɣöö cɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ bɛ role mɔni bɛ ŋa̱a̱r. I appreciate you, Guaŋ Ki̱i̱r. Dee tɛ̈th lɔaac däman dɔ̱diɛn derɛ wä kä dämaar ni Lual Nyimuɔ̱ɔ̱n. Ca lɔ Pastor John kä film ɛmɛnɛ. Ca lɔ Pastor John. Ci Lual Nyimuɔ̱ɔ̱n cɛ nhɔk ɣöö bɛ part ɛn ɛmɔ bɛ play. I salute you, my brother. Ram a diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣän, ŋuandiɛn ɛ nyɛ läätkä. Message in go̱o̱r nɛ ɣöö thop nɛ yɛ guɔ̱mɔni. Ɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱rkä kiɛ nyiee maari. Ɛn ɣöö ci that i̱ ti kɛ läät, ciɛ jɛn nyoth jɛ mɔ i̱ you are rich. Kä ciɛ jɛn nyuth jɛ ji̱ mɔni ɛ ɣöö nɛ cɔwdu i̱ ɛ rich i̱ mi ti kɛ läät. Lat cɛ nanak. Cɔwdu mi ti ɛn guɔ̱ɔ̱m i̱ läni jɛn. Kɛn yio̱w din kuɔl ɛ la̱t kɛ yio̱w di lät ɛ ɣöö di rɔɔdu bi rial kɛ ji̱n. Deri cɔwdu deri bi luäk cäŋ lɛ bi ni business mi tɔt. Ɣöö bi kula jiɛn i̱ ji̱n kä dɔ̱ŋ kɛ gaat da̱rɛ ɣöö te jiɛ kiɛ gat kɛɛl kiɛ te gaat duel gɔ̱rkɛ ɛ jɛn ji̱n puɔ̱nydu. Kä bi wä go̱r ɣöö bi wä kuɛn kɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn la ɣän ti la nyɛ lɛɛtkɛ. I̱ bi nyɔk ɛ la̱th, bi yio̱w tin ku kulɛ jiäk yɛn ɛ cɔwdu. Bikɛ kulɛ bi nyɔk ɛ kämɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛ kɔn. Ɛn ɣöö lätdi ciɛ cuɔ̱c. Ɛn la̱t bä ɛ exercise dee rɛ puɔ̱nydu jɛ jakä puɔl. Film ɛmɛn nyuthɛ kɔn ɣöö nɛnɛ. Nyuthɛ kɔn ɣöö nɛnɛ deri nyɛ lɛɛtkɛ deri nööŋ. Dɔ̱ŋ deri wä nööŋ ni nyɛ lɛɛtkɛ mi lɛl ɛ lɛny ni puɔ̱nydu gɔɔy ji̱n man di̱t in kula man cieŋ. Mi ci nyɛ lɛr nɔmɔ ci nööŋ cieŋ kä ci cɔwdu cɛ ben cieŋ. Ɛ nyɛ lɛr nɔmɔ dhaadu dee cɔwdu, dɔ̱ŋ dee cɔwdu jɛ lɛ bɛ bɛc. Kɛ lɛnyɛ ni ji̱ kɛ puɔ̱nydi, lɛnyɛ ji̱ kɛ gɔɔy, lɛnyɛ ji̱ kɛ thar, lɛnyɛ ji̱ kɛ lɛt. Bi cɔwdu lɛ ben fall in love kɛ jɛ kɛ jɛn, she's the one doing everything in the house. So ciɛ kui̱c ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ɣöö ci rɔɔdu nööŋ riɛk ɛ la ji̱n. Ɛnɔ. Mi cɛ i̱ däŋ nyimaar kiɛ ciek dämaar. Lam ni a nööŋ ni duaaŋ mi di̱i̱t mi ci thɔɔt. Ɣöö i̱ cɔwdu jɛ bi lɛ bɛ nɛn. Ɛ nyɔk ji̱ la jiɛn bi lɛɛt bi ba̱ny cieŋ kɛnɛ cɔwdu. I̱ tëëkɛ kun nyiee muɔɔr wi̱i̱ thi̱n lɛl thokdu lɔ moc kɛ bun. Ɛŋu car mi tëëdɛ bä wi̱i̱du mɔ kɛ lɛɛt mi ŋäc jiɛ ɣöö ɛ lɛɛt mi ŋuɛt bä mi ci ni kɛ ji̱. Deri ba̱ny piny deri ba̱ny cieŋ kɛnɛ cɔwdu. Kä cɔwdu ben i̱ gua̱a̱r la̱t kä ɣöö bia bɛ tekɛ time. Ɛŋu lɛl cɔwdu lɛ ba̱ny piny kɛ jɛ mɔ? Ɛ message mi käm nɛy ni jɛ yɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ciaŋ banɛ jɛ tit. Rial ni jɛ kä. Movie cɛ bä raar, ɛ movie nɔmɔnä. Cɛ bä raar movie, duni ɣöö kanɛ ben advertise ɛlɔ̱ŋ. Kanɛ la nɛy ti nyin ŋuan, nɛy ti nyin ŋuan kuackɛ jɛ tëë movie mi ci bä raar. Ɛnɔnɔ. Mɛn kanɛ advertise kɛ jɛ kɛ guayɛ ben raar kɛ jɛ. Ɛ kui̱ riɛk kɛ mëë ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Gambɛl. Ci kɔn dee wä kɛ mä dɔ̱ŋ lät kɔn ni nyiŋ tɛth kä luaac kä cuc naath. Ti naath rɛy rikä. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn the reason Mëë palɛ ɣöö bä advertisement movie kä bä la̱t kɛ jɛ. Ma luɔ̱nyɛ kä advertisement ɛ tämɛ kuacɛ la lɛr kä ɣöö movie cɛ bä raar mi tëë ram mi kui̱cɛ ɣöö tëë movie mi ji̱ di̱t mi bä raar. Go̱o̱r ni ɣöö bia bä ŋa̱c. Ɛn täämɛ ni cirɛ mi ci dunan cɛ wä piny ɛmääth. Mɛ tekɛ Gambɛla cirɛ mi jathin kɛ ta̱a̱n tekɛ jɛ. Jɛn kualɛ go̱r ɣöö bä luny rɛy länikä. Ɛn täämɛ ni movie nɔmɔ ni cɛ bä raar jɛn puɔ̱nydɛ cialɛ. Puɔ̱nydɛ cialɛ ɣɔn mi ci ciekdä jɛ nööŋ cäŋ. Ɣɔn mi ciekdä jɛ nööŋ cäŋ. A ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lɛt cɛ wä nööŋ lɛt mi lɛl lɛ lɛny ni jɛ kɛ lɛt. Lɛt mi lɛny jɛ kɛ thar mi ay, ay, ay. Riɛk mi ciɛ jek. A ɣöö ya kulɛ bi luäk kɛ pathɔr, kɛ pathɔr ɛ bɛ naŋ. Ɣöö pal kɛ kui̱dɛ. Riɛk mi di̱i̱t ci riɛk mi thiak. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn lot do̱n ɛnɛ ɣɔ̱ɔ̱n mi ciekdä jɛ nööŋ cäŋ. Kɛ ɣöö jɛn nööŋ ɛ jɛn ɛn nɔn ɛn temptation ɛmɔ ɣɔ̱ɔ̱n ɛmɔ nööŋ ɛ jɛn pa̱ny ni kɛ ciökɛ. Lätdɛ ni jɛ ni kä rɔɔdɛ cɛ dee bɛ bɛl. Ɛnɔnɔ. So mi luni ɣöö nɛnɛ wee wä nhiam mi ci pilim ɛmɔ ci guic. Go̱r ɣöö bi rɔɔdu ciek ji̱n ciek ɛmɔ. Ni ji̱n ciek mi la nhɔk ɣöö nööŋ ci la̱a̱t cieŋ kä ŋot i̱ ji̱n gat mi tɔt. Kui̱ yɛn gɔɔydɛ ɛ ɣöö nɛnɛ a la cɔwdu. Mi thɛl i̱ kuän kä camɛ jɛ ɛ bɛ thuk. Gɔaa yɛ lɔ̱ŋ. Cɔwdu cuɛ cäŋ jɛn, Nyandɛŋ. Mëë tëë dɔr rɛy movement kä mëëdan. Thɛl ɛ cɔwdu ni Gäräŋ kä. Angelina Teny. Män ta̱a̱ thätdɛ ciek, thätdɛ cɔwdɛ ni gat Macar kä. Kä ciɛ ɣöö thilɛ kɛ kuak. Tekɛ kɛ kuak. Duŋni ɣöö cɔwdu. Go̱o̱rɛ bä ɣöö nɛnɛ deri cɔwdu. Deri take care. Jɛn bi nhök kulɛ te thi̱n ɛ di. Ɛnɔ. Film mɔnɛ, ɛ jɛn film ɛn mɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä lat yɛ. Ɣöö nɛnɛ film cɛ bä raar. Tëë ni kɛ, an tëë ni kɛ payɛ te kiɛ tëë ni kɛ 3 week. Dee jiök ɣöö mi ji̱ ram mi kɛn ɛ guic, wër wä guic yɛ. Mi ji̱ ram kɛn subscribe kä YouTube dä, ku wä bi wä subscribe. Ɛnɔnɔ. Bi wä subscribe. Tëë film mi dɔ̱diɛn mi ca tok ɛ tämɛ. I think kɛ kɔr juɔ̱ŋ ni da̱ŋ rɛw bɛ thuɔ̱k. Kä cä rɔɔdä sacrifice bä ɣöö nɛnɛ I will work very hard kä ɣöö nɛnɛ bä culture dä, bä my contribution kɛ duɔ̱ɔ̱p film ni bä la̱t. Ba la̱t. Ɛ nyɔk mi tëëkɛ ti guic yɛn kɛ dɔ̱ŋ ti ci wee gɔaa. Kɛ kui̱ juath run. Ŋot ɛ kɛn ɛ ro̱o̱da ni jek mac ni ti gɔw. Mac ni ti ni lim ni nɛɛkɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. Wä nɛ ro̱o̱da wä jek professional mic. Diɛ bi la̱t a ba wä gɔaa lɔŋ. Bɛ wä gɔaa kä film ni, kä bɛ wä gɔaa kä talk show. Kä Honorable Gatde Jiök talk show. Ɛnɔnɔ. Dee lar ta luaac kä yɛn ɛ diaal. Te la jiök bulbul loc ni kä movie ni. Kä ni yɛn ɛ diaal tin kuan ni support kɔn gaat Nuɛri tin lat kɛ entertainment. Dee yɛ lar ta luaac yɛn Nuɛr community, kɛ yɛn community mi gɔaa. Cuŋ yɛn kɛɛl kɛ gaatkun, kä jɛn bakɛ kulɛ wä nhiam. Bakɛ ti gɔw bakɛ kä lat kä ɣöö nɛnɛ nyuth yɛn ɛ ciaŋ mi gɔaa. Ɛn support dun ɛmɔ ni a te thi̱n. Ɛnɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn, mɛn dɔ̱diɛn ɛ duŋ talk show kädä. Talk show ɛn duɔ̱ɔ̱r la lɛl jɛ for a reason. Ɛn talk show yɛ kam raar. Cä ram mi ce̱tkɛ kɛ Bum cä jɛ thiec thi̱n. Cä ram mi ce̱tkɛ kɛ Emmanuel Utɔy cä thiec thi̱n. Cɛ ram mi ce̱tkɛ Gatwec Ka̱a̱ŋ cɛ thiec thi̱n. Cɛ ram mi ce̱tkɛ Gatwec kä Wär cɛ jɛ thiec thi̱n. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti a beni. Kia ca nyiɛŋkiɛn tuɔɔk ni dɔ̱ŋ next week ba interview, ba talk show mi dɔ̱diɛn ba release. Mëë ba nhial kɛ jɛ ɛn talk show mi cɛ kɛ nɛmɛ. Kɛ 2020, kɛ 2019. Mi wä kä 2020. Cä wä kä Juba. Mëë cä wä kä Juba. Kɛ ji̱n panan mi kä mi di̱i̱t raar la go̱o̱rä jɛ bi ja̱l. Kä radio ni kɛnɛ TV station ni bi di̱i̱t ku bikɛ naŋ thi̱n. Mi tëë di̱i̱t mi ji̱ di̱i̱t mi go̱o̱rä bi ka̱m raar. Mëë cɛ cop kä ka̱th mɔni ɛ ɣöö nɛnɛ wa di̱i̱t tëë di̱i̱t mi go̱o̱rä dee premiere. Dee release. Dee ka̱m raar. Mëë cä wä jek thilɛ kɔn raan kä radio ni. Thilɛ kɔn ram mi ku kɔn represent. Mi di ɛn ɣöö dɛn ɛ ba music song Nuɛri ɣöö ba liŋ. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ kä Juba. Kɛn 7 years. Tëë ti na dɔ, tëë ci kɔn jiɛn kɛ kɛ wi̱c. Kɛ music mëëdan kɛ kɔn bo̱o̱th ɛ tɔ̱nä. Kɔr Dɛn Kɔaŋ, Duɔ̱p Pudu, Kaŋ JJ, Nyapalul, Nyajuɔkɛt, Cuɔlam, Michael Pal, Emmanuel Jal, Lam Tuŋ Guar, Rebel Squad, Sweet Boy. Ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Te ni kɔn nhiam kä South Sudan musically. But mëë ci problem Junub mɛ mëë cɛ bi tuɔɔk. Ca guäth kɔn ɔ tɔ̱ kɛn diaal ca kɛ lɔ naŋ ni ti kɔ̱kiɛn. Mëë ji̱n wi̱i̱dä wecɔ. Ɛ ci dee wänɛ nɛ wi̱i̱ kä radio station. Ba i̱ wä thiec kɛ ji̱n ŋa. Cä jiɛɛn cä wä kä mi cɔal i̱ Radio One. Radio One mëë cä wä kɛ ca ka̱m diit kä. Cä kɛ jiök diit kä kɛn ti nɛn bia ŋa̱a̱r. Ca ŋä jiök ɛ thok yan i̱ tuarä kɛ jɛ, cä kɛ jiök tuarä kɛ thok Nueeri. Ca jiök ɣöö nɛnɛ thilɛ nɛ translator mi bi diit ku bikɛ translate. Ɛnɔnɔ. Ɔ thilɛ raan kä ŋu go̱o̱r ɣöö ba diit ba kɛ translate. Ɛ wä tuarä kɛ thok Nueeri. A mi ciɛ jɛn a diit ku cakɛ bi ŋa̱a̱r. Ɔ ca diit bi ŋa̱a̱r, okay. Kɛ ɣöö tuarä kɛ thok Nueeri. Okay. Kä Radio One lɛ na liŋ ni ciaŋ cä kɛ jiök kä yɛn mi ɣöö tuarä kɛ thok Nueeri. Kä gat cɛ la lɛ jiök mamɛ lɛ yɛn diit ka ŋa̱a̱r ni ciaŋ kä tuarä kɛ thok ja̱a̱ni cɛ tuarä kɛ thok kɛ wa̱a̱ni. Ŋu lut yɛn ɛmɔ? Ca jiök ni nɛ ci kɛn jiök ni nɛ we are very busy ɛn ci nɛ ku thuŋ lat ɛn bi a wän ji̱n. Ɔ wän ɛ na. Oh, okay. Cä jiɛn. Cä jiɛn. And then guɔmɔ ni cɛ lɔcdɛ cɛ lo̱k. Kä ciɛ lo̱k mi di̱i̱t bä. Wä wi̱c mi ca yɛ dhɔŋ thi̱n ca dupkun dee kɔn ca kɛ lɔ naŋ nɛy ri kɔ̱kiɛn. La bɛ jɛ lo̱ŋ. Wä bia rɔ̱dun jiɛc ɛ nyɔk. Cɛ wä garä kä ɣän ram ɛmɛ ni mɛ kuaŋä lɛ wä deny dɛ kɛnɛ. Kä tëëkɛ gaat. Ti ken cop gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r raan ɣöö mi cä cop gua̱a̱th ti bulbul thi̱n ɔ dee nyiŋ kä dee kɛ gɔw. Kä mi kualɛ deny ni puɔ̱nydä mɔ kä kɛn gaat ɛ tɔ̱ ruun bikɛ kulɛ wänikä. Kä ca di̱i̱tkiɛn cakɛ bä ŋa̱a̱r. Kä ci nɛy thoŋ Nueeri dee päl kɛ ɣöö ca di̱i̱t kɛ bä ŋa̱a̱r kä Jubɛ cɛ dee tuɔɔk. So mëë ɛn wä kä radio mi dɔ̱diɛn kä mi cɔal i̱ Eye Radio. Ɛnɔ te gatdan Kɔaŋ Pal Caŋ te thi̱n. Ɛ jɛn la manager kä Eye Radio. Ci nɛ ruac kɔn ɛ Kɔaŋ, ci Kɔaŋ jiök ku wä. Wër kä nyamɛnɛ ɛ Ɛ jɛn nyam ɛ bi ji̱ wä moc kɛ interview. Mɛ ɛ ben kä nyam ɔ. Nyam ɛ cɔal i̱ Lady Lynn. Cäŋä jiök, cäŋä jiök kɔn, yeah, your music is good, but we are not going to give you a chance. Ɛ jiök why? Cäŋä jiök because you are not well known. Ca i̱ ŋäc. Okay, wee ca ŋäc ɛ. Okay, ɛ kä cɛ gɔaa. Kä ɣän bi ɛ ku jak käm ni ɛ telephone nɛɛni ti la na wi̱i̱ a ŋa̱c kɛ gua̱a̱rdiɛn. Run gua̱a̱th ca kulɛ wä ŋa̱c bä kulɛ bä ben kä radio dun guɔ̱mɛ. Cäŋä jiök inɔ. You go and find it yourself, wä go̱rɛ ji̱n. Cɛ wä okay gɔaa. Ɛn guɔ̱mɔ duŋ te ni wut Nuäär kä thi̱n. Cäŋä dee jiök ca yɛ ŋäc. Kä gua̱a̱th yɛ dan kä Radio One duŋ te ni wut dan thi̱n. Kiɛ nyadan. Cɛ dee jiök ya dit wut bi ŋa̱r kɛ thok Nuäärä. Mi luni ɣöönɛ. Te kɔn kɛ lat mi di̱i̱t mi banɛ lat. Ɣöö banɛ loc gua̱a̱rdan ëëdan. We have to do it. Whether they like it or not, we have to do it. Yes. We have to do it. So mëë cikɛ tuɔɔk in ti cikɛ tɔ̱tɔ̱ cä kɛ jiök i̱ yɛn a kɛn radio in ti ti ni a. A la te ca lät kɛ ti ni a kɛn. Cɛn bi ci dun a bia give up. Cä wa I will go and work very hard until the moment this radio station they will call me and said we need you. Mëë cä bi la̱t, cä bi la̱t, cä bi la̱t a bum, cä bi la̱t a bum, cä bi la̱t a bum. Cu Radio One cu kɛn cɔl kɛ interview guay jiök ɛ thi̱n you are not well known. Ca yɛ bi moc kɛ time. Cua bi cɔl ɛ kɛn. I̱ yɔm mi cä wee gua̱th video ni la gua̱th la video ni la ka ŋaar kɛ thi̱n. Ba wen nɛ mi go̱r ba dit ba yɛ ba premier ba bi yio̱w bikɛ yɔr piny. Mëë cä bi lät a bum. La thiec kɛ ɣä ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ dit mi ji̱ dit mi ci bɛ raar kä ji̱ deri nööŋ. Kä thiec kɛ ɣä der ben dee ben perform. Ɛ wee ɣɛy, I'm not going to perform for free. You guys have to pay. Kɛn yɛn nɛn. Duŋ cä give up nɛ kɛ ɣöö nɛnɛ lat kɛ jiäk kɛ ta̱a̱ ca lat jiäk kɛ jɛ mɔni. Dee cua luth dee. Dee a luth dee. Kä mëë jakä kä ɣöö cien bi give up kɛ jɛ. Ɛ ɣöö nɛ mi wa wä give up ɛ tɛ a la lat ɛ ca lat ɛ jiäk kɛ jɛ mɛnɛ. Ba gat Nuääri mɛ dɔ̱diɛn ba wä lat ɛ jiäk kɛ jɛ run. Cä lo̱k bä give up, cä wee kɛn te diaal ɛ teni mi bikɛ thuɔ̱k ɛ kä thukä. If not, let me do my best. Ɛ ɣöö nɛnɛ ca gat Nuäär mi dɔ̱diɛn ca bi wä jiök kä kua̱c ji̱ run kiɛ ca bi wä lo̱k kä ko̱ tuarɛ kɛ thok Nuäärä. Cua lɛt kɛ luäk mi bä kä Panan bä. Cua rɔ kulɛ go̱r manager mi la manager dhol, manager dɛ dhol Equatoria mɛn ni cɛ tɛmɛ ni. Ba announcement mi dɔ̱diɛn ba kulɛ lat run kä ɣöö nɛnɛ bä tekɛ manager mi dämaar mi gat Nuääri. Ba announce run. Wä bä lɛt kɛɛl kɔn a gat Nuääri run. Mi bia manage. Ɛnɔnɔ. So mɛ lat jɛ mi ci kɛ nɛ mɛ kɛ jɛ lat jɛ yɛ kɛ kui̱ talk show kä dämandan ɛ ɣöö tëë kɛ luɔt. Ɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ diaal guic ci kɛ ɣöö nɛnɛ mi bulbul go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ti diaal ɛ bä kä la̱t ɛ comedian, ɛ movie actor, ɛ fanan i̱ go̱o̱r ɣöö bɛ tekɛ talk show, ɛ honorable and all this. No, ji̱ la ti kɛ mɔ muɔc ji̱ kä ɣöö bi mi cɛ kɛ nɔŋ bi la̱t. Ɛn ɣöö bä talk show mɛ bä lɛp. Kä bä lɛp kɛ thoŋ Nuääri ɣöö nɛnɛ ba talk show mɛ ba nyiŋ Nuääri ba ka lat kɛ thi̱n. One day, one time, this talk show, mɛ cialɛ Honorable Gatdejiok talk show, it will one day become a TV talk show. It will be a TV talk show. Kɛ nhök Kuɔth kɛ jɛ. And I believe it, it will happen. I'm going to work very hard for it. Ba nyiŋ Nuääri ba ka lat kɛ thi̱n. Tëë ka Nuääri mi ci mi gɔaa lat thi̱n ba cɔl. Tëëkɛ mi gɔaa mi dee Nuäärä mat ba lat thi̱n. Ɛ bɛ cɛ ni kɛ TV ni guäthi tëë la wi̱i̱ a lo̱k thi̱n. Ɛ bɛ cɛ ni kɛ kiɛ dɔ̱ŋ bɛ kɛ lɛny bä. Kɛ ni quality in te kä camera da guɔmɛni. It's a good quality. Reason in cak mɛn go̱o̱r ɣöö bä talk show mɛ bä la̱t kɛ jɛ kɛ kɛn tin bɛc bɛɛc tëë cä ji̱ kä Jubɛ. Ɛ kui̱ kä ɣöö ca kɔn käm cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Everywhere. Things are not easy. But never give up. Because you are going through a lot. If not you, who is going? Who do you expect to go through if not you? You have to do it. There is no shortcut. Ci ba avoid the one and, hey, this one ba la wä jek ram dɔ̱diɛn. No. Just be a man. You face it. Mi tëëkɛ away, you just do it. Ɛnɔnɔ. Again, the reason in go̱o̱r ɣöö nɛ bä talk show, Honorable Gatdejiok talk show, bä jɛ lat. And Honorable Gatdejiok talk show ciɛ duŋ panani kä rɔ̱diɛn. Ciɛ duŋ politician kä rɔ̱diɛn. Ɛmi ɛn ni gat Nuäärä. Ɛn ni gat Nuääri ti la̱tkɛ ti gɔw. Ɛn ni gat Nuääri mi go̱o̱r go̱o̱r derɛ nam, derɛ message mal kä derɛ no̱o̱ŋ rɛydan. You are highly welcome. Cu bi guic ni ɣöö nɛnɛ i̱ Honorable Gatdejiok ɛ jɛn bi ben kä ji̱ mɔ. Bɛ i̱ ben jiök i̱ ben ri ji̱ thiecä. No. Cɛn yɛ bi ŋa̱c yɛn diaal yɛn nɛy tin te kɛ lät ti gɔw. Dɔ̱ŋ cɛn yɛ bi ŋa̱c yɛn diaal. But mi ci ŋa̱c ɣöö Honorable Gatdejiok talk show is for all of us. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n bɛ bi telephone du ka̱n kiɛ bi a go̱r. I'm available. Bi telephone du bi ka̱n bi a jiök, Honorable Gatdejiok, ɛn ta̱a̱ kɛ message mi go̱r ɣöö dee lat. Message go̱r ɣöö bä lat ɛ jɛnɛ, jɛnɛ, jɛnɛ. Mi a message mi bi Nuer community mi bi da̱a̱k. I don't like it. Mi ɛn message mi bi gaat Nuääri bɛ kä no̱o̱ŋ kɛɛl. Kä bɛ Nuer culture bɛ promote. You are highly welcome. Ɛn ni mɛ lat kɛ mɔ rɛy Nuääri. Cɛn na bi discriminate kɛ lät ti lat kɛ kɛn, no. Ɛ dunan kɔn diaal. Kɛ ɣöö mi ka̱n ta̱yɛ dan mëë ca treat kɛ jɛ mi ka̱n ɛ jek cɛn dee car. Kɛ car kä ɣöö nɛnɛ dee te kɛ talk show walɛ. Tëë tha̱a̱ŋ kɔn ti fanani ti ca tuar pälɛ walɛ mɛ walɛ kɛ raan mi cop kä talk show. Ka̱n raan mi thiec. Kä tekɛ good, tekɛ kɛ diit ti gɔw. They have been there for a very long time. But ka̱n raan mi thiec kä talk show. Mɛmɛ ca music ca pälɛ kɛn. Tëëkɛ ram mi ci dɔŋ ni kɛ gɔy kɛ kɛɛl, tëë gɔy ti lɔcdɛ ti derɛ lat Nuer society. But thilɛ gua̱a̱th bɛ kɛ wä lat thi̱n. Tëëkɛ ram mi tekɛ message of peace kä Nuer society. But thilɛ gua̱a̱th mi bɛ wëë lat thi̱n. Yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱nɛ. Honorable Gatdejiok talk show is for you. Bä move ni ba ka̱m raar. Ɛn tɛmɛ ni move ni mɔni mi ji̱ ram mi kɛn a guic. Cia lɛ riɛk mi ci ciek dee jɛ no̱o̱ŋ cäŋ. The temptation that my wife brought at home. Or the temptation that my wife brought home. Ɛ jɛn move nɔmɔ mɛ te jɔk. Move mɛ dɔ̱diɛn ja beni. Canɛ bä la̱t yɛn tämɛnɛ ban ŋa̱c ni jɛ ɣöö nɛ move ya beni. Move nɔmɔ nɛ nɛy ti nyɛ ŋuan ɛ kɛn cia lɛl ɛ ciɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ya lɛl ɛ ciɛk ɛlɔ̱ŋ. Yes, lɛl nɛ ɛ ciɛk kä ɣöö nɛ go̱o̱r nɛ ɣöö nɛ ba test dɛ. Ba kɔn min mi cum walɛ cɛ cum. Cɛ kɛ tämɛ ni ci nɛy ruacni ti gɔw ci nɛy kɛ receive. Ɛn bakɛ ku wä wä nhiam. Tëëkɛ riet kɛl mi ci Emmanuel Jal a lar pan kä jɛ. Emmanuel Jal mi wä kɔn kä Junub Sudan kɛ liw. Caŋɛ jɛn kuäran. Kua̱r kɔn länyɛ kɛ kɛ ŋäcɛ ŋa̱c kɛ jɛ a ka wa̱a̱yni kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Tëëkɛ international movie. Emmanuel Jal cɛ mal cɛ cɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Thilɛ ram mi kui̱c Emmanuel Jal kä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ɛ ti. Kä mi ɛ ram mi te kä media bä kä social media, thilɛ ram mi di Emmanuel Jal kui̱c. But mi Emmanuel Jal mi ɛ jiɛn cɛ wä kä Junub, nobody care. Thilɛ ram mi ku pay attention ɛ ɣöö nɛ ram mɔ ram mi di̱i̱t. Kä mi ji̱n nɛn ji̱ kua̱rɛ Emmanuel Jal mi jɛ wä lät ɛ show, thilɛ ram mi ca̱r mi te thi̱n thiäŋɛ kɛ kawa̱a̱cni. Gar kua̱randan la wee ŋa̱th kɛ juɔ̱ɔ̱r kä ci kɔn ŋäth. Emmanuel Jal cɛ mal jɛ cɔl kä South Sudan. Di̱i̱t mi cɛl We Want Peace kɛnɛ Alicia Keys. Black America nyaman panan. Nobody give a damn. Ba duŋ juɔ̱r duŋ gat dhuaar mi dɔ̱diɛn. Dee pal i̱ la Kuoth. Dee jiök kä ɣöö nɛ your own is your own. Dundu ɛ dundu. You own us, we own you guys. Kɛ yɛn nɛɛkɔ kä kɛ kɔn gaatkun. Thilɛ community mi dɔ̱diɛn mi bi nɛy wä support. Thilɛ community mi dɔ̱diɛn mi bi Emmanuel Jal wä support. Emmanuel Jal is a gift kä South Sudan. Ci ma Nuer society kä ruaadɛ. Gat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Latdɛ kuɛ ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tekɛ Nuäär, cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuäärä. Kuɛ Emmanuel Jal kuɛ complain. Go̱o̱rɛ jɛ la go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ dee Nuäärä dee kɛ tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ji̱ cuŋni diaal tin go̱o̱rkɛ cuŋkɛn. But ci kɔn support. Tëë riet mi cɛ kulɛ lar cɛ wä ni ci gat rɛydan ben nhial, gat rɛy ci basketball mëë ci nööŋ nhial Lol Dɛŋ. Mëë cɛ ben nhial cɛ team basketball cɛ la nhial. So cua moc kɛ yio̱w diaal. Kä cuɛ wä ni gua̱a̱th ɛn te cɛ wä ni kä State House. South Sudan thilɛ mi cɛ kɛ Lol Dɛŋ. Kä mi ji̱n nɛn contribution ca lat Emmanuel Jal. Kuɛ la lan ni nɛy. Kä thilɛ mi, thilɛ attention mi ca cak ka̱m ni jɛ. Banɛ pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Dee jiök kä ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ diaal ɛ te kä live tini. Yɛn ɛ ti 65 ɛ tini. Mi cia wä te cia film derɛ nɔmɔni cia wä guic. Kɛn view ni kun ti 60 tɔtɔni. Tekɛ mi luɔt kɛnɛ. Kä yɛn ɛ ti 60 tɔtɔni mi cia wä te cia wä subscribe kä my YouTube channel right now. Kä nɛy ti jiɛn bäkɛl ti. It will make a difference. Kɔn mɔ go̱o̱r nɛy ɛ. Go̱o̱r nɛy ni ɣöö ji̱n bi wä subscribe kä YouTube ran. Mi ci tuany kä mɛn dɛɛr daan. Ɛ cɛ thuɔ̱k ɛ ci tuany ɛnɛ ɛ cɛ rɔ tik. Ɛ ɣöö mi tëëkɛ mi bi bɛ raar run kä bulbul. Bɛ i̱ jiök i̱ tëëkɛ mi a bä raar kä bulbul. Bɛ i̱ kul jakä ɣöö bi wä guic. Ka ciɛ ma̱a̱r ɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɛy kä yɛn mɔ. We are kuanɛ wä support. Ɛn ɛ gan Nuɛɛrä. Kä tëë mi gɔaa mi lätdɛ. We are kua support. Kuanɛ support. Okay. We are bia wä subscribe. Ɛn yio̱w tin go̱o̱r nɛ kɛ kä yɛ. Cikɛ yio̱w ti bi $100 bi jakä nɛ no. Ɛ ɣöö ji̱n mi ci guic kɛ ɛn internet du. Whether guici wala ci guic kɛn yio̱w tin ci yuɔr piny kä internet jiɛn kɛ. Kɛ kɔr path. So kɛn yio̱w tin ci yuɔr piny tɔ̱ kä internet. Mi ci di ran ci guic kä nɛy. Kiɛ ci movie ci guic. Kiɛ ci talk show ran ci guic. Thilɛ mi di̱i̱t mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r nɛy. Kɛ ɣöö ci ku guic ni nyin kawaay kä ku. Ŋot ɛ wä kä kawaay mɔnä. I̱ yɔ ci guic ni duŋ Nuäär kä bä. Dee ŋuäni wä guic ni duŋ Nuäär kä bä. Kɛ ɣöö kɛn movie ni te kunɛ kɛ lat kɛ dee tɛ. Ɛ kɛn ta̱a̱ movie ni te tekɛ Nigeria ni. Ɛ ɣän kuanɛ support. Kä ɣöö nɛnɛ bia movie ni kɔ kiɛ lät kɔ diaal bia kɛ guic. Cä ruac ɛ bär ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tekɛ nɛy ti 41. Nɛy ti 44. Nɛy ti 44 ɛn tämɛ. So kɛ nɛy tɔ̱nä. Ya. So kɛn ti ci kɛ tɔ̱nä. Kɛ kɛn tin go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä bä lat kiɛ bä bä nyuak kɛ yɛ ɣöö movie cɛ bä raar. Ni kɛ kɔr pɛ juɔ̱ŋni da̱a̱n diɔ̱k. Please, we are bia nɛy wä support kä ɣöö bia wä guic. Kä mi tëëkɛ dun mi guic i̱ bä mi ci guic rɛy movie kä ko lar la comment. Kɛn comment ni kuɛ nɛy kɛ. Yɔ mi cakɛ kɛ kuɛna. Bi nɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ a guɔ̱m mi cakɛ wä jiäk thi̱n kä a guɔ̱m mi cakɛ wä gɔaa thi̱n. Bɛ kulɛ gɔaa. Dee jiök i̱ ci lɔcdɛ yɛ tɛth yɛn ɛ diaal ca guɔ̱ɔ̱r te ni kä live video mɛni. Dee jiök i̱ bia tekɛ mal guäthnikun diaal te yɛn thi̱n ɔ. Tɛ cä luny jɔk. Bä talk show ni bä kɛ release kä bä movie ni bä kɛ release. Movie mɛ bä raar ɔ. Mi go̱o̱ri ɣöö bi mal jɛ kɛ nhiam ku subscribe kä YouTube dä. Bɛ bä raar after 3 week bɛ movie nɔmɔnɔ bɛ bä raar. Bia nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ movie mi gɔaa. If you guys believe in me, keep doing it. I love you guys. Honorable Gatde Jiök. Bye.